Good afternoon. We've just witnessed an addition to our family here. We saw 40 precious souls baptized right across the road. And there's nothing more exciting than seeing someone give their hearts to Jesus. And when you look in Romans 8, verses 14 to 16, chapter 14 says, "For all who are being led by the Spirit of God, these are the sons of God," or the daughters of God. And I like the way it says it in verse 16, Romans 8. It says, "The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God." When we give our hearts to God, God has called us out of the world, away from the kingdom of darkness, into His marvelous light. The kingdom of light. And we are God's sons and daughters. And He has promised to never leave us or forsake us. And I don't know how many are here who are baptized. I just have a word of caution. But this is a good word of caution for all of us. It's from Ephesians 6. We know that when we take our stand for God, the devil is very angry. And Ephesians 6 Verse 12 reminds us that we struggle not against flesh and blood. But against the rulers, against the powers, against the world forces of darkness. Against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. But you know, my favorite text is Isaiah 26:3. "Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusteth in thee." We are all involved in a cosmic battle. That is very, very real. And the devil is doing everything he can to distract us from spending time with God. Because he knows that if we spend time with God, we'll be out of his hands. He will not be able to tempt us. And to illustrate the importance of the choices we make each day, the choices of how we spend our time, what we read, what we watch, the music we listen to. I'm going to tell you a quick story about our favorite family pet.
We served in Africa for about 9 years. အာဖရိကမှာ9 နှစ်ကြာနေထိုင်ခဲ့ပါတယ် And we had an African gray parrot that we brought back to the States with us. အဲ့တော့အာဖရိကနေမှာသူတို့ပြန်ယူဆောင်လာတဲ့အာဖရိကရဲ့ဒီကြက်တူရွေးတစ်မျိုးရှိခဲ့ပါတယ် These are very brilliant birds. တကယ်ပဲတော်တဲ့ငှက်တစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ် And they can learn to talk just like me and just like you. တကယ်ပဲလူလိုပဲစကားပြောနိုင်တဲ့ကြက်တူရွေးတစ်မျိုးဖြစ်တယ် In fact, they're smarter than I am because I think they can learn Burmese too. ဆရာမလည်းပိုတော်တယ်လို့ဆရာမထင်တယ်မတော်မြန်မာစကားပါတတ်နိုင်တယ်ပြောနိုင်တယ် This bird became part of our family. အဲ့တော့အင်္ဂလိပ်ကလေးဆိုရင်မိသားစုရဲ့တစ်စိတ်တစ်ဒေသလိုဖြစ်ခဲ့တယ် And we learned a very valuable lesson from this အဲ့ bird. တော့အင်္ဂလိပ်ကနေမှမိသားစုဆရာမရဲ့မိသားစုအသင်ခန်းစာကောင်းများကိုလေ့လာနိုင်ခဲ့ပါလေ He learned not only what we tried to teach him, အဲ့တော့သူဟာဆိုရင်သူ့ကိုသင်ပြတဲ့အရာတွေပဲသူကလေ့လာနိုင်တယ် within a day or two, he learned how to say, "My name's Peanut. What's yours?" ဒီရဲ့နေ့အတော်တွင်းမှာပဲဆရာမရဲ့နာမည်ကိုသူကသိရှိနိုင်တယ် I can talk. Can you fly? အဲ့တော့တကယ်ပဲစကားပြောနိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ကကြတော့ပြန်နိုင်ပါမလား But he also learned everything he heard and observed around him. အဲ့တော့သူကလည်းလေ့လာတဲ့အရာမှန်များကိုလည်းသိရှိနိုင်တယ် He could talk in my voice or any one of our daughter's voices. ဆရာမရဲ့အသံအတိုင်းသူကပြောဆိုနိုင်တယ် When the phone would ring, he would answer it and he would say, "Hi." ဖုန်းကလာမယ်ဆိုတော့သူက hi လို့ပြန်နေပြီးတော့ထူးနိုင်တယ် He meowed like our cats. သူကဆိုရင် He meowed like the cats. ကြောင်ကဲဆိုပဲညောင်းလို့လည်းပြောနိုင်တယ် He barked like the dog. ခွေးကဲဆိုပဲသူကဟောင်းနိုင်တယ် He hammered. My husband loves to do construction. He hammered like Ted. အဲ့တော့ဆောက်ဦးဆောက်တဲ့ခါမှာတူထူးတဲ့အသံကိုလည်းသူကတူနိုင်တယ် And he knew the cupboard where the glasses were. So when we'd go open the cupboard to get a glass, he would start making the sound of water pouring. ဆရာမအနေနဲ့ကပ်ပုတ်လေးကိုဒီလိုလေးကိုဖွင့်လိုက်မယ်အထက်ကရေစလားလေးရှိပြီးတော့ကန်လိုက်ပြီဆိုတော့သူကရေကိုလောင်းချတဲ့အသံကိုသူကတူနိုင်တယ် He picked up phrases every morning when the girls would be rushing to school. He'd say, "Hurry up, girls, let's go." အဲ့တော့သူကလည်းပြောနိုင်တဲ့စကားလေးတွေရှိရဲ့တဲ့ကလေးတွေနည်းနည်းသွားပါအကြောင်းတက်ရတော့မယ် And as soon as they'd get to the door, he'd say, "Bye." တကားဝရောက်တာနဲ့ဘိုင်ဘိုင်လို့သူကနှုတ်ဆက်တတ်တယ် But we learned that Peanut and people are just the same. လူတွေလည်းထိုနည်းတိုင်းပါပဲ We take on the characteristics of what we choose, how we choose to spend our time each day. အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အချိန်ယူတဲ့နေရာမှာဘာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးအချိန်ယူရဲဆိုတဲ့အရာပေါ်မှာပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာကလည်းထူထောင်မှုတွေဖြစ်လာပါတယ် If we feed our mind from things of the kingdom of this world, ကျွန်တော်ကဘာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာတွေပဲစိတ်လုံးထဲမှာသွင်းထားမယ်ဆိုရင် if we sit in front of the TV all day and read silly books, ကျွန်တော်တို့ TV ရှေ့မှာထိုင်နေပြီးတော့တကယ်လို့ကျမ်းစာမဖတ်နိုင်ဘူးဆိုရင် we will become like the world. ကဘာသူကဘာသားများကဲ့သို့ပဲဖြစ်လာမယ် But if we're very careful and ask God to help us choose every day how to spend our time wisely, ဒါပေမဲ့ဒီနေ့ကျွန်တော်ဘာကိုရွေးချယ်ရမလဲအချိန်ကိုဘယ်လို and we ပညာရှိရှိအသုံးချလို့ဆိုတာအရေးကြီးပါတယ် and we choose books that will draw us closer to God, ကျွန်တော်ရွေးချယ်ပြီးတော့ဖတ်မယ်စာအုပ်တွေရတယ်ဘုရားကိုပုံမသိရှိတဲ့ဘုရားနဲ့နှိစက်စေတဲ့စာအုပ်တွေဖြစ်ရမယ် if we listen to music that will inspire us to heaven, ကျွန်တော်တို့နားထောင်တဲ့သခြင်းတွေကလည်းဘုရားနဲ့ပုံမနှိစက်တဲ့သခြင်းတွေဖြစ်ရမယ် God will transform us into His likeness. ဘုရားကလည်းသူ့ရဲ့သဏ္ဍာန်နဲ့တူညီအောင်ကျွန်တော်တို့ပြုပြင်ပြောင်းလဲပေးမှာဖြစ်ပါတယ် So that's something, no matter our age or no matter how long we've been a Christian, အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေခရိယန်အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အသက်ရှင်နေထိုင်တဲ့အရာတကယ်ပဲအရေးကြီးပါတယ် we need to make those wise choices each day နေ့စဉ်နဲ့မှန်ကန်တဲ့ရွေးချယ်မှုကိုပြုလုပ်ဖို့လိုအပ်ပါတယ် so that we can become more and more like Jesus သို့မှသာလည်းခရစ်တော်ဘုရားနဲ့ပို့ဖို့တူလာမှာဖြစ်ပါတယ် and glorify Him in all we do. ဘုရားကလည်းကျွန်တော်တို့တူရှိနေမှာဖြစ်ပါတယ် Amen. ပြည့်စုံပါစေ